ngwi pyaw ai Hkrismas shata ahkying aten ladaw rai nga u ga law. Tsawra ai nu wan ni, anhte Hkrismas shata ahkying aten ladaw du wa shagu, galoi mung Hkrismas mungga hte e jawm n-gun la la rai nga gaw e, ya mung matut nna Hkrismas mungga hte e jawm n-gun la ga ngu mayu re. Chyum daw langai mi hti na re ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hte e 11. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Tsawra ai nu wan ni, ya anhte hti lai wa sai ndai chyum mungga gaw, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa ai kabu gara shiga hte seng nna, lamu kasa ni sagu rem ai ni hpe e tsun ai mungga kabu gara shiga rai nga re ai. Nachying kabu gara mai ai shiga nga na lamu kasa ni tsun nga ai. Ndai gaw, anhte hpe e hkye hkrang la na wa Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa sai lam re. Nu wan ni, ndai Hkrismas shata ahkying aten ladaw ngu gaw, anhte a matu yubak kaw na hkye hkrang la na Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa ai shata rai nga ai hte maren, anhte a myit masin kraw lawang hta Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw let hkap tau hkalum la ra nga re. Dai rai majaw, anhte ndai Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa ai ahkying aten ladaw na, Madu Yesu Hkristu hpe e ndai shangai chyinghkai ya ai Mari hte e, shi a mungkan dinghta ga na kawa Yawsep, shan yan a lam hpe e anhte jawm n-gun la ga, ngu nna ga saw mayu ai. Anhte ndai nambat langai hku na gaw, Yawsep a dingman ai lam re. Dai ni anhte Hkrismas a namchyim hta e dingman ai lam gaw ahkyak nga ai ngu lam re. Mahte laika daw kaba 1 kaji 18 hte e 19 hpe e hti ga, ya Yesu a shangai wa ai lam ning rai nga ai. Shi a kanu Mari gaw Yawsep e mahtan da nga sai rai nna, shan shada da garai n kanawn yang, shi gaw dai chyoi pra ai Wenyi a majaw na-um nasin rai wa sai. Shi a madu wa Yawsep chyawm gaw dingman nga ai rai nna, shi hpe n shabrawng mayu wu ai majaw, shi e lagyim dat kau na maw nga ai. Ndai chyum mungga hta e, Mari gaw chyoi pra ai Wenyi a majaw, Madu Yesu Hkristu a hkum na-um nasin rai wa hpe e chye ai shaloi, Yawsep gaw lagyim dat kau na matu hkyen ai lam ndai chyum mungga kaw e dan dan leng leng mu lu nga ai re. Rai timung, Yawsep gaw dingman nga ai majaw, shawa kaw e Mari na-um nasin hkum rai wa lam, shi hte pyi re n kanawn yang, na-um nasin hkum rai wa lam hpe e n shabrawng mayu ai majaw, lagyim dat kau mayu ai ngu lam ndai chyum mungga kaw e tsun da nga ai. Anhte nu wan ni, anhte Tara Jahprang laika hpe e yu dat yu ai shaloi e, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 22, kaji 23 hte e 24 hta e kaning nga ta nga yang, mahkawn langai ngai masha wa sa mahtan tawn sai hpang e, la kaga hte mare e hkrum nna shut hpyit nga ai rai yang, shan lahkawng hpe mare chyinghka de woi shapraw nna nlung hte kabai sat na rai myit dai. Num jan mung mare e rai nga yang n jahtau wu ai majaw, la wa mung masha num hpe shut ya ai majaw, sat kau ai hkrum lu na rai ma ai. Shing di nang hta na n shawp ai amu nang seng kau na rai ndai, nga i. Tsawra ai nu wa ni, ndai Tara Jahprang laika hku nga yang gaw, ya, Mari gaw Yawsep e mahtan da ai num, rai timung, shi hte re n kanawn yang, na-um nasin rai wa ai, ngu ai ndai gaw, shanhte a Yuda htung tara hku nga yang, mare chyinghka lam kaw e kabai sat kau ra ai baw, amu manghkang rai nga ai. Dai majaw, ndai hpe e chye ai Yawsep gaw, Mari dai zawn re kaya hkrum na, yak hkak hkrum na, kabai sat kau hkrum na hpe e n ra ai majaw, lagyim dat kau na matu hkyen ai lam re. Hpa majaw lagyim dat kau na matu hkyen ai ngu yang, Yawsep shi gaw dingman nga ai. Dingman ai masha re ai majaw, Mari yak hkak hkrum ai hpe e n ra ai, ngu ai masa re ai. Dai n re ai sha, shi gaw ndai amu, shi a tinggyeng myit hpe sha machyu nna, pawt sindawng nna, Mari a ndai amu hpe e shabrawng nna jahka kau ai, ngu hku rai jang, Mari gaw shawa man e mare chyinghka lam de e kabai sat kau hkrum ra wa na lam rai nga ai re i. Dai majaw, Yawsep gaw dingman ai hte maren, Mari ndai zawn re lam n hkrum hkra na matu lagyim dat kau mayu ai lam rai nga re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai lam hpe anhte myit dat yu shaloi, ya dai ni na Hkrismat ahkying aten ladaw hta, anhte langai hkrai kamsham sai sape hpung masha ni gaw dingman ra. Manang wa akyu hpe e sum ai baw, manang wa machyi hkrum ai baw n mai galaw ai. Ndai gaw, ya ndai Christmas a mungga, chyum mungga a masa hku nga jang, ndai gaw, dingman ai ngu gaw, manang wa a akyu ara hpe e myit mada ai lam, Yawsep zawn re ai lam, ndai hpe e tsun ai ngu lam hpe e anhte asan awan mu lu nga ai. Dai ni na anhte mungdan lam ni hpe e bai myit dat yu shaloi gaw, tinang a ahkaw ahkang a matu, tinang ka-up sha lu na matu, masha hpe e kam ai hku roi rip zingri zingrat ai. Ndai gaw n ding n man ai magam bungli re ai. Dai majaw, nu wa ni, anhte Yesu Hkristu hpe kamsham sai Hkristan hpung masha ni gaw, ya Christmas ahkying aten ladaw hta, Yawsep zawn re ai dingman ai lam anhte kaw e rawng ra nga ai. Dinghku kata kaw madu jan madu wa dingman hkat ra nga. Madu jan gaw madu wa akyu ara hpe tam ra. Madu wa mung madu jan a akyu ara hpe tam ra ai. Dai hte maren, kanu kawa hte kashu kasha ni, kashu kasha ni mung kanu kawa sari jahpoi ai myit sharu ai baw n mai. Dan re ai rai jang gaw, dingman ai lam n re ai lachyum pru nga ai. Dai hte maren, kanu kawa mung tinang a kashu kasha ni hpe a akyu ara hpe e galoi mung tam ra nga re. Dai hta e sha n-ga hpung kata e mung, anhte amyu sha lam kaw mung, anhte gaw dingman ai ni tai ra nga ai, ngu lam, ndai chyum mungga masa hku na anhte n-gun la mai nga re ai. Ya, anhte chyum mungga kaw gaw dingman ai, dinghpring ai ngu ga si ni hpe e mu lu ai. Lachyum ni gaw nau n shai hkat ai le i. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 7 kaji 1 kaw gaw hpa baw tsun na ta nga yang, ya Karai Kasang gaw Noa hpe tsun ai. Masha nlang hta Noa nang gaw dinghpring nga ai majaw, nang hte na a nta masha ni gaw sanghpaw de shang mu, nga i. Sha-u i Karai Kasang gaw mungkan ga hpe e sha-u sha-ing ai shaloi, Noa gaw dinghpring nga ai majaw, shi hku nna shi a nta masha ni yawng hpe hkye hkrang la ai, ngu ai. Dai majaw ndai dingman ai, ndai dinghpring ai ngu gaw, masha wa akyu hpe tam ai, masha wa hpe hkye la lu ai kumla mung, anhte ndai kaw e chyum mungga ni hta e mu lu lam re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai Christmas hta e nambat langai hku na gaw, anhte Yawsep zawn re dingman ai lam hpe e lu la ra nga ai, ngu lam re. Nambat lahkawng gaw, Yawsep yan Mari a makam masham lam rai nga ai. Ya anhte jawm tsun ai ndai Mahte laika daw kaba 1 kaji 18 kaw na htu, ndai daw kaba 1 htum hkra i anhte wa yu shaloi, kaji 24 du hkra i anhte wa yu shaloi gaw, hpa baw mu na rai ta nga yang, ya Yawsep gaw Mari hpe lagyim dat kaw na matu hkyen ai. Dai hpe e lamu kasa wa chye ai majaw, hpa baw tsun a ta nga yang, ya ndai kaw e, daw kaji 20 kaw e, ndai lam ni hpe naw myit aru nga yang, yu mu, Madu a lamu kasa langai mi yupmang hta shi hpe hkum madun dan nna, Dawi a kasha Yawsep e, na a madu jan Mari hpe la na myit hkum ru et, shi a na-um nasin gaw dai Chyoi pra ai Wenyi kaw na rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. Lamu kasa gaw Yawsep a yupmang kaw dan pru nna, Madu Yesu Hkristu a hkum, Mari a na-um nasin re ai lam gaw, Chyoi pra ai Wenyi a majaw re ai, nga na tsun ai. Ndai byin ai lam gaw, myihtoi ga dik wa lam re ai da, kaji 23 hta, shi gaw yu u, dai hkawn sek gaw na-um nasin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai, shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai nga ai, de a ga lachyum Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai, nga i. Ya, Yawsep gaw ndai yupmang mu ai shaloi, kaji 24 hta, Yawsep gaw yup pyaw kaw na rawt wa nhtawm, dai Madu a kasa shi hpe hkang da wu ai hte maren, galaw wu ai rai nna, shi a madu jan hpe la wu ai, nga i. Tsawra ai nu wa ni, ndai gaw Yawsep a makam masham rai nga i. Yawsep gaw makam masham hte hpring ai wa re ai, ngu ai. Shi Mari hpe e lagyim dat kau na matu hkyen ai. Hpa majaw ta nga yang, Mari gaw shi hte rau re n nga yang, na-um nasin rai wa majaw, shinggyim masha langai mi hku nna, shinggyim la langai mi hku nna gaw, Mari gaw sadi run sai, ngu ai hkam sha lam, shi a ntsa e n dingman ai ngu ai hkam sha lam ni, Yawsep kaw e rawng na re ai. Rai timung e, lamu kasa gaw Mari a na-um nasin re ai lam gaw, Chyoi pra ai Wenyi kaw na re lam tsun ai shaloi, Yawsep gaw dai hpe e kabu gara hkap la ai, Mari hpe e la ai, ngu ai. Ndai gaw, nu wa ni Yawsep a makam masham lam hte seng nna, Karai Kasang kaw na re ngu shaloi Yawsep hkap la ai ngu lam anhte dan dan leng leng mu lu lam rai sai. Ya matut nna anhte Mari a lam hpe bai yu yu shaloi, nu wa ni ndai gaw e anhte grai myit lawm hpa nga ai. Mahte laika kaw gaw Yawsep a lam hpe grau tsun ai. Mari a lam gaw kachyi sha tsun. Rai timung, ndai Luka laika kaw bai rai jang gaw, Yawsep a lam gaw bai n tsun mat sai i, kachyi sha tsun tim, ndai Mari a lam gaw, ndai Luka laika kaw gaw grau dan dan leng leng tsun ai, ngu lam i. Ya, Luka laika daw kaba 1 kaji 26 kaw na 38 laman na lam hpe e anhte yu yu shaloi e, Luka laika daw kaba 1 kaji 26 kaw na 38 hta e, ndai lamu kasa Gabriela gaw Mari kaw e dan pru nna Mari hpe tsun ai, nang na um na sin hkum rai na re ai. Shaloi e, Yesu Hkristu hpe shangai chyinghkai wa na re nga tsun ai i. Shaloi e, ndai daw kaji 34 kaw e, kaning nga ta nga yang, shaloi Mari gaw, dai gaw kaning rai byin na a ta, ngai la n chye nngai, ngu nna lamu kasa hpe tsun wu ai. Ya, lamu kasa gaw, Mari hpe nang na um na sin hkum rai na re, Madu Yesu Hkristu hpe shangai chyinghkai na re, ngu shaloi, Mari gaw tsun ai. Ya shi hpe Yawsep mahtan da tim shi gara la Yawsep hte mung rau n nga shi ai, kadai la hpe mung shi n chye. Gara hku byin lu na, Mari a ga san gaw dai re ai. Rai timung, ndai Chyum laika gaw anhte bai matut hti dat yu shaloi e, ndai lam gaw Chyoi pra ai Wenyi a majaw Karai Kasang kaw na re lam tsun ai shaloi e, daw kaji 38 kaw, shaloi Mari gaw, yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. Shaloi dai lamu kasa gaw shi kaw na wa mat ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai gaw Mari a makam masham lam bai rai sai. Mari gaw shi gaw hkawn sek re ai, la n chye shi ai, kadai la hte mung n nga. Shinggyim masha ni hku na nga jang gaw, la hte num rau nga jang he, na um na sin rai wa. Rai timung, Mari kadai hte rau n nga timung, Yesu a hkum na um na sin rai na re ai, ngu ai sa tsun ai. Mari ga san san ai, jahtum ai gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte Karai Kasang kaw na rai na re ai nga hte rau, Mari ndai magam bungli hpe yin la ai, hkap la ai, ngu ai. Shi a hkumhkrang san seng ai, kadai hte mung n shut ai, shinggyim masha hku n mai byin tim, shinggyim masha hku n myit sai, Karai Kasang e, Chyoi pra ai Wenyi e, ngu shaloi, makam masham lam hku myit nna, hkap la ai, ngu lam re. Ndai gaw, Mari yan Yawsep a makam masham lam re. Mari yan Yawsep a ndai zawn re ai makam masham a majaw, shan yan a dinghku kaw Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai, ngu lam re. Ya ndai gaw e, nu wa ni ndai Luka laika daw kaba 1 kaji 5 kaw na 25 laman yu shaloi mung, myit lawm hpa mabyin masa langai mi nga ai. Dai gaw, ndai Elisabet hte Zakhari a lam re ai. Zakhari ngu ai hkinjawng wa hte e shi a ningrum ningtau jan Elisabet, asak kaba hkra rai timung e, shan yan ma n lu ai. Dai majaw ndai hkinjawng amu galaw nga yang, Zakhari a hkinjawng amu galaw nga yang, lamu kasa gaw shi kaw e sit sa nna, Elisabet gaw na um na sin rai wa nna, Yawhan ngu ai amying hte re shadang sha hpe shangai na, shadang sha shangai na, dai wa hpe Yawhan ngu na shamying na re ai, ngu shaloi, Zakhari tsun ai. Ndai amu ngai gara hku chye na, hpa majaw, anyen lahkawng asak kaba sai, nga i. Anyen lahkawng asak kaba sai, n mai byin sai. Tsun mayu gaw, Zakhari gaw asak kaba sai re majaw, shi a n-gun atsam hpe e myit yu ai hku rai nga, myit yu ai. Shaloi lamu kasa gaw, nang ngai tsun ai ga n kam ai re majaw, ndai amu byin ai du hkra nang gaw ga n shaga lu na re ai, nga i. Dai majaw jahtum ai, ndai hkalup sara Yawhan shangai chyinghkai ai ten du hkra, Zakhari gaw ga n mai shaga mat ai, ngu lam ndai anhte Luka laika daw kaba 1 kaji 5 hte 25 laman anhte mu lu ai. Ndai gaw hpa baw rai ta ngu yang, Zakhari hte e Elisabet, Zakhari gaw shi a shinggyim atsam marai hpe e myit kau ai. Lamu kasa sa tsun ai ga rai timung, shinggyim hkumhkrang atsam marai hpe sha myit dum kau ai majaw, kam ai myit yawm mat ai ngu ai, ndai gaw anhte mu lu lam re. Nu wa ni, ndai gaw anhte grai myit lawm hpa langai mi nga, dai gaw hpa baw ta nga, Luka laika daw kaba 1 kaji 6 re. Dai yan gaw, Madu a jep ai tara hte hkang da mada yawng hpe htep lahti hkan nang ma ai rai nna, Karai Kasang a man e dinghpring ai yan rai nga ma ai. Ndai gaw Zakhari hte e Elisabet hpe tsun ai re. Zakhari hte Elisabet gaw jep ai tara hpe hkan ai, Karai Kasang a man e dinghpring ai. Rai timung, makam masham lam gaw yawm ai, ngu ai, i, ndai gaw grai myit lawm hpa re ai, i. Ya anhte mi tsun lai mat wa sai, Yawsep gaw dingman ai, i, dinghpring ai, dingman ai, makam masham lam hta ngang kang ai. Rai timung, nung Zahkari yan gaw dingman ai masha yan re ai, tara hkan ai yan re ai, rai timung e, makam masham lam hta yawm ai, ngu ai. Nu wa ni, anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e anhte myit dum ra gaw, ya ndai Hkrismat ngu gaw Madu Yesu Hkristu anhte matu shangai chyinghkai sa wa, shi hpe anhte a myit masin kaw shara jaw ra, shi myit ra ahku anhte sa ra, shi gaw anhte hpe yubak ningsing kaw na hkye hkrang la na wa re ai, ngu shaloi e, anhte nan, anhte hkumhkrang kaw hkyen lajang ra lam gaw, dingman ai hte kamsham ai lam re ai, ngu ai i. Sha dingman na mung n ngut ai i. Manang wa hpe sha matsan dum nna, manang wa akyu sha galaw na mung n ngut ai. Manang wa akyu tam ai, masha mai kaja lam hpe galaw ai, matsan mayan re ni hpe karum ai, amyu sha lam kaw shakut ai, makam masham lam ngu mung naw ra nga ai, ngu lam re, Karai Kasang hpe kamsham ai lam mung ngu mung naw nga ai. Nu wa ni, dai ni na ahkying aten ladaw gaw, grau nna anhte gaw makam masham lam hpe e shangang shakang la ra ahkying aten ladaw re. Shinggyim masha ni a n-gun atsam marai hku nga jang, anhte ya na mabyin masa ni hpe tawt lai na, awng dang na nau n loi ai. Ya anhte byin hkrum hkra ai mungkan ting kaw byin nga ai corona ana gaw, ya lahkawng ning, i, lahkawng ning jan de rai mat wa sai i. Mai sana kun ngu yang mung, Omicron nga bai jat wa sai bai nga i. Dai majaw, ndai ana kaw na anhte hkam jan tawt lai ra, ya law malawng gaw anhte machyi hkrum ga ni hkrai hkrai rai sai i. Ndai a majaw, yak ai lam grai law ai. Dai kaw e, anhte Myen mungdan kata kaw nga ai ni gaw, mung masa manghkang bai ra re i. Shaloi gaw, anhte a shinggyim atsam marai hku nna myit dat ga nga jang, ndai lam ni hpe e tawt lai na matu gaw n loi la nga ai. Rai timung, Yawsep yan Mari zawn re ai, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hte e rai jang gaw, anhte ndai lam ni hpe e tawt lai lu na re ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya jahtum hku na nu wa ni hpe e hpungdim hku na tsun mayu lam gaw, ya anhte 2021 ning Hkrismat ahkying aten ladaw hta e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak ningsin kaw na, anhte yubak ningsin kaw na, anhte hpe hkye la na matu du sa sai. Madu Yesu Hkristu anhte kaw du sa lam gaw, Karai Kasang anhte hte rau re ai ngu lachyum mung rai sai. Anhte shi hpe hkap tau hkalum la nga ni, shi hpe kamsham nga ni hte rau, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu du gaw rau rai nga ai. Dai majaw, anhte ra lam gaw dingman ai lam, anhte galaw ra lam gaw ngang kang ai makam masham lam sha rai nga ai. Dingman ai hte e ngang kang ai makam masham hpe e manoi manat nga na anhte sa wa yang, anhte kun dinghku, anhte dum nta, anhte mungdaw mungdan, anhte nawku hpung kata, Madu Yesu Hkristu gaw shangai chyinghkai sa wa na, anhte hpe e kabu gara ngwipyaw simsa ai shaman chyeju gaw tut jaw nga na re ai. Dai majaw, Hkrismat ahkying aten ladaw hta e, tengman dinghpring ai ni, bai na makam masham hta ngang kang ai ni, byin tai hkra matut nna n-gun la let shakut shaja sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe e ndai ram mi htawn tsun ai re. Grai chyeju kaba sai.